Deniss Belov väga südivõitlus täna, tugevam võttis oma, aga kuidas mänguga rahule jääd? No võttes ära see, kui võrrelda esimene või teine poolaeg oli ilmselgelt parem. Nad ikkagi said minu mõtetest aru, meie mõtetest aru ja teisel poolel oli natukene põnevam. Esimesed kaks väravat olid sellised, et puhtalt andsime keskvälja ära ja kaks mängijat tegid need kaks väravat ja see oli no selles mõttes noorte mängijat, kuidas öelda, taktikaline kogemuse puudus. Lihtsalt nad oleks pidanud aru saama, et nii tuleb ja siin lihtsalt momenti ennetamine. Ennetamisega teeme hiljaks ja see, et saime kaks väravat. Kolmas värav juba panime kõik ette, meil jäi üks mänge taga ja mitte kaks nagu plaani järgi oli ette nähtud. Plaaniga oli ette nähtud, siis no, tuli ja tuli. Aga no kindlasti ma olen rahul. Meil oli üks täna kes kaitse Madias, kes täna näitas väga head mängu. Ja teistega ma olen väga rahul. Ja, väga rahul. No eks ta on ja tugev on tugev, aga ma arvan, et järgmine kord püüame veel paremat mängud näidata ja siis vaatame, kes seda teab, milline tulemus tuleb. Kui palju täna koosseisu valikuid see määras, et teil on otsese konkurendi Kaleviga nädalavahetusel mäng tulemas? No, Pankov sai eile vigastuse, üleeile vigastuse Salamata filmises mängus Vaprosega. Valodin kurtis selle peale, et tal on lihasega väike probleem. No kindlasti me vaatame see selle pilguga, aga me ei tulnud siia kogemust saamiseks. Ütleme nii. Siin oli selge plaan. Teise poole plaan üks värav on täidatud, aga esimese poole plaan jäi täitmata ja kõik. Aga no, selles mõttes väga palju ei mõjutanud. See, need kaks viimast vahetust võib olla kollaste pärast ja seda küll. Üldjoontes läheb teil ju praegu tegelikult hästi, oled sa nõus, oled sa rahul või ei lähe hästi? Ei, pidime. Ja ütleme nii, meil on, ma arvan, et natukene liiga palju kaotatud punkte. Esimene mäng Kuressaarega, siis Kaleviga, Vaprusega. Siin nagu te rääkisite oma piketise järele, et kunagi pidi Lehion langema. ja Vaprusega oligi see teine poolaeg. Seal juhtuski see, et kuidagi me oleme ebakindluse täis ja see tõttu üks tuli. Ma ei hakka rääkima, kas pidi kohtunik arvestama väravat või mitte, sest oli seal reeglite rikkumine, aga see selleks tähendab. Aga isenesest, et teine poolaeg ei olnud väga hea tulel. Aga no, üldjoontes mul oli plaan 9 mängu 9 punkti. Natukene oleme maas sellest. Ma loodan, järgnevates mängudes ikkagi saame juurde. No kui vaadata, siis tegelikult väljakul olete ju saanud punkte 10 kokku, et tabelis on natukene vähem. Selle pilgu pealt jah. Siin, aga ma ikka vaatan tabelis, sest ikka tabel otsustab, kes langeb peale, kes jääb. Aga meil on, noh, ma ei tea, ma arvan, et me pigem oleme transiitamekaga koos, me peame seal olema. Ma ei taha kedagi solvata, aga ma arvan, et meie, no võttes arvesse meie noorust, me ei annud alla mitte ühegel mängul selles mõttes, et see ikkagi töö käib. Ja täna on näha, oli näha, et mõned mängijad tegid no samu ette. Ja sellist nagu austus, nagu kui vaadata, kui võrrelda seda mängu Levadia esimese mänguga, seal Levadia lihtsalt ei löönud siis. Ja need kaks penaltid olid, no tulemus oli igati õiglane, täna oli vähem. Ma mõistan ka, et Putinšaninit ei olnud, Lepistut ei olnud, Mitrovicit ei olnud, aga see selleks tähendab, et see on... See pole teie mure? See oli meie mure, jah, selles mõttes. No, eks tööd on palju veel, aga need on väga noored. Neil on kõik ees. Olgu, aitäh ja jõudu!